Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv John rui hymei theilayna paloumei gaychamv. John kabamv 7, karian 44 khou rui 53. Kaniw rui Jisu samei lat guay chu lana gaanvsaekc rui, Mipu hei muhzwng kiu chang kandi the, twna sa the. Kamei hei Messiah de, twna meic baihmei gaanvsaekc rui sa the. Tiki meic baihmei gaanvsaekc rui thu, Khrista kiu Galili khou rui guang puni na cho? Nthanmei latrik rui Khrista thu David kaikhwang khou rui khatni David ram Bethlehem khou rui guang puni de, twna salou mak na cho? Twna than the. Kumna Jisu lam khou meic kangdai lungchamh mak khe. Meic gaanvsaekc thu kata nimni khwan the, tiki meic kang khatna sini karuh khou baanv keylou mak khwan the. Ravkai riganv nunc tei guang dat pwkhou amuh daihmei nunc khatni Pharisimei nunc rui, Nangniw tabui swna kata nim guang mak tu cho? Twna than the. Khoutei, Mipu rui samei kumcna meic kang khatna sini sa mak ge, twna kaniw rui daw the. Nangniw ta ni guan biang thena cho? Twna Pharisimei nunc tei rui kaniw khou sa the. Ngamv sinmei nunc pang khou rui hamh e thei, Pharisimei pang khou rui thow kumhmei kakhou lungcloumei nai the twmei nangniw chu thena cho? Mi meic kangdai hei Mosis tuang riakdanv thay mak khe. Kumna kaniw ruc khou ravsiang kailou puni the. Pharisimeipu kazanc Nikodemus kawmeipu kahu nungc Jisu ta guang ariu kanmeipu tei rui kaniw khou sa the, Aniu tuang riakdanv theilayna meic kang khat ta kamuang khou rui chu kahak mak san khatni kamei rui taanv kanmei tei mi hei the twmei nsi sing mak san karuh khou latzan kai mak tu hamhna cho? Khoutei, Nang ni Galileemei lana thini? Nthanmei latrik tei kathay zauc o. Galili khou rui muhzwng khatna sini cha pan mak ge, twna kaniw rui sa the. Kumna kaniw guay tei kakai kakai nzuan ta kan the. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Khrista zanc khou bammei nziandiakmei achai kaina guay thiu, ravkai riganv nunc tei guang dat pwkhou amuh daihmei nunc khatni Pharisimei nunc ruina kaniw khou than kan e, Nangniw tabui swna Jisu ta nim guang mak tu cho? Twna than kan e. Khoutei tabui thiau swna kaniw daw kan cho? Mipu Jisu Khrista sameipu hei kamei ruina samei, kamei rui dinhmei hei meic kang khatna sini heikumna sa ngam mak ge, twna kaniw rui daw the. Heikum tina kaniw ruina Jisu Khrista ta nim ngam mak khe. Tabui cho tiki Jisu Khrista tuang zauzian thaymei lat khatni zauzianmei hu khou tei kaniw guay ngam mak khe. Kaniw nim nimei chwn mak khe. Tabui cho tiki katuang latkaeng hei maansei ganv khat ta tii kalai ngammei tuang latkaeng ngam nai e. Jisu Khrista ruina aniu khang ntaw taw sini kamei ruina gay kanmei tuang lat khou kangamv tanna tiilou e, bam nana tiilou e, khatni aniu khang gay taanv taanc kaniw khang katiulou e. Katuang latkaeng khou Bible khou aniu pamei ganv khou khatni kamei ruina katiuloumei, kamei ruina latgiam diloumei, tiikou tigayloumei kaguay tei aniu ruina nkingpui ganv khou hei Ravguangc latkaeng hei adih kangamv dai kan ta cho twmei tei aniu pa tow e. Kumna Jisu Khrista rui saloumei kaguay hei maansei ganv khat panty ta tii kalai ngam nuhmei khatni katuang latkaeng, ringhmei latkaeng, gay kanmei latkaeng tw ruina aniu maansei kaguay ta katiu tan tan bam e twmei tei sei tuang gaychamv khou ruina aniu pa tow e. Khristianmei rui nchamloumei khatni Catholic Church ruina nchamloumei kaguay hei maansei gay thu tu charynmei tuang laa tow e. Samei kiu thu Catholic Church hei nchumh mak ge. Hamei thei kaniw guay ruina ncham bammei hei laa ni twna gaanvsaekc ruina kathay swna kathay lana mi nunc tei hei laa the twna tiipat khang twna karam e. Kum khwan sini kaniw guay ruina kathay ranv gut pi ganv khou hei laanmei ta phu khang kathay ranv gut pi ganv khou hei nchumhmei ta kaniw ruina phu tow e. Nchumhmei ta phu tow pi ganv khou hei kaniw guay ruina mei khou tu rui pat dat ni mak ge. Jisu Khrista hei nchumhmei kaipouc e. Kamei kahak ruina kamei hei nchumhmei the twna, ai hei nchumhmei the, ai hei chaeng the, ai hei nchumhmei the, ai ringhmei the twna kamei rui salou kan kumna, tau hei nchumhmei khou ding khang hei meic katana ruina nuhzihmei khatni laazihmei mpeyna how the. Christian tuang teaching, Christian ruina samei, Khrista ruina samei lat kaguay hei meic gay thu chulou e, khatni gaanvsaekc rui chulou mak ge. Gaanvsaekc ruina ninglatmei nai e, gaanvsaekc ruina katinna khang thaylou e, gaanvsaekc ruina khat sini thaylou mak ge. Gaanvsaekc ruina thay laloumei azuh nai the. Kum bam khou sini Christian tuang teaching thu nchumhmei khou bam tan tan e. Sei tuang gaychamv khou aniu guay ruina nkinglou kan the. Pharisimei nunc khatni amuh daihmei nunc ruina Kaipouc Jisu Khrista tuang lam khou hei tabui thiak swna, Jisu Khrista hei Galili khou rui, Nazareth khou rui guang mak ge. Khrista twna Messiah samei hei David kaidai khou rui guang nina de, de kaniw ruina sa bam khwan e. Kaniw ruina Nthanmei Latrik khou hylou kanmei guay tei kaniw ruina kathay swna kathaylou mak khe. Heikumbi zaeng khou rui meic kumhmei kaguat kagahmei Jisu Khrista lam khou gayna pat kan e. Kumna kaniw ruina zauczih karaeng khwan e, Jisu Khrista rui taanc bammei gay kanmei taanv kaguay tei hei. Kum khwan sini katuang latkaeng gaymei tw ruina, zauzian thaymei latkaeng tw ruina maansei guay tei hei ti katiulou kan e, khatni gaymei chaeng zaylou kan e. Sei tuang gaychamv khou verse 41 khou tei zauhmei ganv khou hei aniu khang tabui tuang laatow cho tw thei, Jisu Khrista zaeng khang ruina lat gay pat kanmei tei, kamei hei Messiah ni, Messiah mak cho, kamei thei kalat kaeng gay kanmei pat kanpui zaeng khou ruina tabui thiak swna kaniw guay hei agi agamei tuang pat kan tu cho. Heikumna Pharisimei nunc guay ruina, amuh daihmei nunc guay ruina kaniw guay ni riakdanv lam khou hei agi thau khwan e. Kamei hei nchumh makmei de, zay biangmei de, twna kaniw ruina sa bam khwan e. Tiki Nicodemus, zingbangc akhat Jisu Khrista daeng khou guangna katuang lat gaymei ningtow kanmei, Ravguangc rui mbaanv maansei na ta nzianlangpui zaeng khou Kanac Mpouh tiilou the, kumna kakhou lwmmei kaguay tei thei dat mak khe tiki ringhmei laatow puni twna John 3:16 khou sa kanmei lat tei Nicodemus kalung khou nai tan tan khwan e. Kamei hei nchumhmei ta phumeipu e. Kamei hei Ravguangc na kandih khou kaimei Ravguangc tei hei kamei lwm the. Kamei hei lungning siangmeipu e. Heikumbi zaeng khou ruina kamei nchumhmei khou ding e. Heikum tina Jisu Khrista tei kamei rui sa khamna sa kan tuang e. Kum khwan sini Pharisimei nunc guay ruina, nang ni Galileemei lana ni, twna katei hei sa khwan e. Ziandingmei guay thiu, aniu guay ruina nchumhmei khou ding khang taanc bammei ganv khou khatni sa bammei ganv khou maansei gaanvsaekc ruina sa kasi kasamei, sa kaimei, lou kaimei nai puni. Kum khwan sini nkhamhpui nunc thu nchumhmei ruina ngam puni. Jisu Khrista nchumhmei Ravguangc khou aniu ruina ngang tan tan bammei thei, kaganv kathuicna khou aniu tei hei kamei rui nchumhmei khou zaylou puni. Nchumhmei khou dingtip bo, nchumhmei Ravguangc khou dingtipna kalat kaeng ta lwmna bam ti thei, simei gay makmei, zay mbiangmei, lanmei kaguay ruina ngam ni tu ramh mak ge. Kakhou lwm tina bam khou, kamei hei nchumhmei Poubauhmei Ravguangc e, kamei hei kaipouc, nchumhmei kaipouc e, nchumhmei khou kaguayna khatni nchumhmei ravchap khou, nchumhmei tuang church khou aniu hei lungning tipna bam khou twna nangniw khou karian ni pi tuang the. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.